Амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥ ахь анеира ус имариаӡам, амш аныбааԥсо иаҳагьы иуадаҩуп. Аҳаблаҿы сазааигәара ишьҭоу адгьыл ҵакыраҿы имҩасуеит аӡымҩангага дуқәа ҩба. Урҭ руак жәабран 27 разы иахьшьаз азы аӡы ацәцара иалагеит. Абри аводовод аманометрқәа ҳақәгылоуп, адавление ҳзырбуа. Ашьыжь аоператор ателефон даст, абас, абас, адавление каҳаит ҳәа. Нас аҷкәынцәа, аслесарцәа цан, анасос гәарҭеит. Анасос еибгазшәа анырба, абри аводовод иашьҭаланы изааиуаз абра ирбит, абра атруба ишьаны иҟоуп, аӡы шацәцоз. Ари аус аҭыԥ ақәҵаразы Аҟәа ақалақь агәы иаҵанакуа ауааԥсыра аӡы рымырхыр акәхеит. 60 шықәса инареиҳаны изхыҵуаз иԥжәаз аӡымҩангага амашәыр есымша иацын, иара аныԥжәа акәша-мыкәша аӡы еизнагеит. Аусурақәа рхацыркразы ишьҭоу аӡымҩангага аус адуларазы зны иаҭахуп аӡы аҭыгара, уи азы Аҟәатәи аӡыканал аусзуҩцәа шьыжьнаҵы русура хацдыркхьан. Араҟа еизаз аӡы 2-3 метра аҵаулара аанахәоит. Ҳәарада, уи аҭыгаразы аамҭа рацәа аҭахын. Анаҩс аӡыканал аусзуҩцәа рҿаԥхьа ишьҭан аӡымҩангага аиԥшьраз аусмҩаԥгатәқәа. Аӡы макьана азна ауп, анеишьа амаӡам. Абыржәы апомпа аҭыгара иаҿуп, даҽа помпакгьы абра иааргеит. Иаҳа еиҳау ҩ-помпак рыла абри аӡы зегьы ҭырбаны, нас асварка ҟарҵоит. Ара асваркаҵәҟьа аҟаҵара сааҭк, сааҭки бжаки уаҳа агаӡом, иара асварка амацара. Аха абри аҽазыҟаҵара, абри асварка аҟаҵараанӡа унеиаанӡа абас ауадаҩрақәа амоуп абри аӡы. Хәымҽханӡа ақалақь аҟны инхо аӡы роуратәы иҟаҳҵоит. Ари аҭыԥ иацәыхарамкәа ҵыԥх уажәааны амашәыр ҟалахьан, усҟангьы даҽа ӡымҩангагак аус адырулон. Араҟа имҩасуа аӡымҩангагақәа рыҿҳәара акыр иахыԥахьеит, макьаназы излауала рхықәкы нарыгӡоит ҳамҳәозар. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра.